Itwonete kwina differences kana mpatho irio gatigati ka president na munini wake. Ni ma, nkwambiritie kuumira mpatho cia gisiasa gatigati ka Rais William Ruto na munini wawe Rigathi Gachagua. Na ciambiririe riria Rigathi Gachagua ambiririe kuuga na gu support principle iria ikuga utonga bwa nthiguru yitagwa one man, one shilling, one vote, kana formula. Na njira inkui kuuga atia, na aria antu bari babaingi, mbeca inyingi cia thirikari, cia maendeleo na mantu jangi ciitaenwa. Niyo itagwa principle kana formula, one man, one shilling, one vote. Kana one man, one vote, one shilling. Na untu buu ni untu bwa sukumi mono ni Azimio riria thirikari ya Rais Uhuru Kenyatta yari wathanine. Azimio riu twitara antu baria ba supportaa Uhuru Kenyatta bagwatene na baria ba supportaa Raila Odinga. Nabo antu baria ba supportaa William Ruto baregana mantu jau mono mono. Na jeja gwikirwa kinya kiri BBI, na ikimwe kia mantu jaria jari kiri BBI, na BBI iu nwiji antu baria ba supportaa Rais William Ruto riu ari deputy president ibareganire ajo mono. Nandi akuriukia untu buu, yakara jeka ambiritie gu support nandi mantu ii jati u supportwa i president na athingati bawe. Na gwikarakara gwatuika, ntuku iria miti yaandagwa nthigurune iri yonthe, gwatuika babangiri gwita kwanda miti na aria Bobomet. Na akuromba jeshi ya ndege ya jeshi etane o, jeshi bamwirire watho buria bumite kiri president buriuga uti mwanasiasa ubwirite kunenkerwa ndege cia jeshi kairi, eta acio inya ethirwa i ngugine cia kithirikari. Na untu buu butagwiririe Gachagua, anagerie kinya gukombora ndege etane o. Ni akugeria ukombora ndege, erwa uti na thina, ndege agakomborithua, indi mbeca arembere ndege yuma atia, yuma kienine kia ndege Wilson Airport, aria ndege cithairwa ikaraa. Agukinyia au, irio gutuikaa nathurire na inya inene, acautira uria baaragia nwe na ang'enta, na athuta ngari ewe, aciitira mwanka i, aciitira mwanka kwao Mathira. Na aria kaunti ya Nyeri. Na akara au kiumia kimwe atikwonekana kiri mwingi, atikwonekana kiri micemanione ya kithirikari. Na kwina inya mantu ja bata jabanganagua ja thirikari, atikwonekana ti withire bwawe. Na ti withire inya bwa deputy president, mantu kwithirwa jakithithagua ja thirikari ja manene uu, atikwonekana na teka ajitue na teka ari ome ya nthiguru. Lakini gukarakara nejire kuumira kairi. Na akwija kuumira kairi na benderea tu, lakini we wathikirie kinya rwaria ruria bakwaria na utega uria mantu jagwita, nukwona bairi bau bari na mpatho cia gisiasa. Akwi augire auma kirimani kuromba, aumite maromba ntuku mugwanja. Arai marombani, fasting. Fasting, ii. Na inya ubathikiria thaa ii nukwigua atia? Na riu aicithitie uu irio acokere auga ibabitirie Mama Ngina Kenyatta, ibaringire siasa mono cia kubitiria Mama Ngina Kenyatta. Na auga kinya ibabitirie Uhuru mono nontu bokara be mumenairia, na auga narekerwe, na auga nandi agacwa Uhuru bagwatanire batuike gintu kimwe. Na agwathania atongeria bonthe ba Mount Kenya. Auga uu antu ba Ruto na kinya antu ba Ruto ba ndene bakauga uu gakwaria mantu ja ukabira. Antu aria aria ba ukabira akirire Mount Kenya tacio gikuu kiao, Amiru betu na Embu aturi. Nabo, na acoka, na kinya president wengwa nuigitue agicokacokera tutiringa siasa cia ukabira kairi. Na wathikiria akiuga uu bwa siasa cia ukabira, ukamenya nu athimite. Ni kinya ethirwa atikwenda kumugweta nai, kinya ethirwa atikwenda kumugweta na riitwa. Wewe, untu buu bukarikite mbere nyuma nyumani au, nontu ririkana kwina Limuru 3, na bathire ba declare bauga urari president Uhuru Kenyatta, nwe kingpin wa nara utera Mount Kenya. Antu banjia kuuga bakuuga Gachagua konire batiumbana na Uhuru kabisa ndene Mount Kenya. Baticindana. Baticindana. Ja nandi yo ukeja utegera ja nandi, igukara jeka Uhuru akethirwa ari na uuge bubunene bwa gisiasa, Mount Kenya, yeah. Siasene cia Mount Kenya, 2027. Kurene cia 2027. Na igukara, i nontu mantu jamwe jaria auga antu bamuthurira jo mono, ibambiritie kuuga na Uhuru anga kwi bwene. Kwi bwe iji tutaiji. Bori mbi, muntu wa twamuthura utheri nontu mantu jaria atwira. No amwe tukwona. Na atwira tukathura tukauga gakumena mbuga kethirwa i Ruto, kana gagutwairia tutea support Ruto. Lakini jamwe ijetete o uria augite gwikarika, o uria augite gwikarika. Na nandi ugeja gwita kiri mbuga kinya thayu ukoria antu ba Mount Kenya i mutongeria uriku betikitie nkuruki ya bangi bonthe. Uhuru. Uhuru niwe withirwa ari number one. Na riria Uhuru akeja gwita antu mono mono rutere ruria rwa Gikuyu ete mucemanio jwa mwingi ukona wendo bwa kurigaria buria antu bakamwonia. Itiga uria aumire antu bamuthuire batikwenda umwigua bamwona no maliza uende, maliza uende. Nandi thaai, iyo bakuga na Uhuru kwi bwene. Na buria tutene. Twira no abu tukwona. Na kwi bwa twira na tutatwarega umuthikiria, lakini indi tukwona uria ugana, nandi nyabo bacokerwa inthao, bacokerwa kinya bo inthoni. Antu baria baingi ba Mount Kenya, i mantu jamwe jaria inya bamenaira Uhuru, na buria ugaa nandi iburejire kuria. Nima. Buria arauga iburagwire, o uria agitite atia? Bauga. O uria auga. Nandi ukona Uhuru teka kwi mbio, teka kuri atamena Ruto, na teka kuri uthuku ari nabu na antu ba Mount Kenya, kana endaa kubagata, kwi mantu jamwe ene. Endaa kurigiria. Tutona. Yes. Na mantu jaria ijama, nontu kinya kwebera o, ijarakarikire. Nandi buu ibu bukethirwa bumwe bwa buria bukethirwa bwituma na antu, na Gachagua mbuga inywa akethirwa akiona nandi antu ba Mount Kenya, jeka batua thirikari iji, jeka yatua kuthira mucemo Mount Kenya. Nima. Na nandi omba kwithirwa akiuga nandi kethirwa igutua kuthira mucemo Mount Kenya, na antu ba Mount Kenya batua umebera, mantu ijairi, ukarea thirikari iria ikithira mucemo uthiranirio niu, kana antu baa batue kwebera thirikari iji, ubathingate, nagwe buthurane a munene uku, na bau bangi bau bangi bamusapota. Nandi au nio i, au nio Gachagua ari. Ima. Mantu ijairi, wita mbere ma ukue na thirikari iu ya William Ruto, ii, nabo yatua kuthira mucemo, umenye noguo kuthira mucemo. Ukathirira, ii. Ii, na kiri antu baku ba Mount Kenya. Yes. Kana ubange, gampe, ou antu ba Mount Kenya batua kwebera thirikari, kambitania abo. Nukwona? Yes. Yambitania abo. Mantu jaria Gachagua enajo ija jaria mwana mukuru batua utigana na mukuru, aana rimwe ukathura atia? Waanania nyakwe kana utigwe na abagu? Kethirwa ugatigwa na abagu, umenye untu nyakwe nwe urakurugaira. Umenye igwe ukamenya uria ukagita atia. Ii, bikarugwa uri. Nontu abagu atija ugita atia? Kuruga. Kurugira. Na wetania nyakwe na umenye into biria uragira kiri abagu. Utiona abagu ungi ukugira nau we. Weta tiga withire ujugu no ethirwa ana kwao. Ethirwa ana kwao tiga withire ujugu untu murume no mukuru umba kugita atia? No uri no abagu ati na ariku? Atia? Antu jaria ureta baba, inkwenda baba nthithiria, baba itwiri cukuru. Ume uti baba uri na ari au. Uri na au weta tiga ujugu. Nandi nio Gachagua akinyitie ariku? Ni akinyitie au. Na kuri untu inya bungi Gachagua etire na aria bwa Rift Valley auga. Auga kuri MP bamwe bagwatene ba Rift Valley na aria baba bethi bethi bagwatene na bangi inya bo ba bethi bethi ba na aria Mount Kenya, bakuthiurunka constituency inya iti ciao bakiringa siasa. Na we bo bakubanga siasa cia uria i, uria ubuirite kujukia giti President William Ruto umo. Na acoka abera nandi muntu nakare constituency ewe. Ukagita wita constituency cia itha, kuringa siasa no muntu nakare constituency ewe iria athuri. Kethirwa ti uu, aume nau constituency ewe akarombe kura constituency iu ingi. President nwe weekend nthiru na aramucokerie. Auga bunge, ngugi ciao iria bae katiba i ngugi ithatu, ngugi imwe ni representation, kurungamira antu baku na aria mbunge na aria ugeeta bakwenda kurungamirwa. Bauga iu isasa i ngugi ya constituency. Auga lakini iu ingi oversight na legislation, gutunga sheria na kuthingatia uria thirikari inene igutumira mbeca ciayo. Iu i ngugi utithithia ugikaraa constituency eku wenka. Nubuirite kuriungariunga, ugitunga sheria cia Kenya yonthe, ukaigua inya antu ba Kenya iu ingi iti constituency eku bariuga atia. Kethirwa mbeca cia thirikari oversight kuthingatia uria igutumirwa, ukathiurathiuruka kungi ukona uria mbeca cia thirikari igwita ngugi inya ku, kungi. Inya kuu kungi. Auga nandi kuthiuruka igwo kwendekana kenda antu baa bomba kurita ngugi yao i, bwega iria baei katiba. Nukwona nandi bokararania, deputy ariuga uju, president akauga uju, na deputy niwe ugire mbere, riu president eje agite atia? Yes. Amukararie. Kinya Gachagua na kuuga atia? Etega mbere akona ijeka Mount Kenya ikubangirwa mantu jatibui. Na akauga arona mbere, aritega mbere akona i mundu mutheri. Nawe president eja auga bau bakuroria mantu ja mundu na mantu jatibui, Bishop barombereni na bukeme nteto iriku? Ukeja utegera na metho ja gisiasa. Tiga uu bochokaniria. Ukona kuri antu babethi, bakuma uu Rift Valley na bakuma Mount Kenya, ba supportaa president mono na siasa cia president. Na muntu uria ubabangabanga i Oscar Sudi. Na antu bau bakuthiuruka mono mono constituency inyingi inya bakithithagia harambee mono. Na abunge bangi bakambiria ubeta. Iu nontu wona ibagwita bakeja bagaita mbeca, bukona tubete, bakeja bonthe bagwatene bari abunge bau bakwithaithea. Na ijeka antu bau bo bakubanga bakona gisiasa rigakinya igita riria ritagwa kinya gikimiru igita ria ntuiko. Ii. Ria nthuki iji kunenkeria nthuki iria ingi utongeria na wathani bwa mugongo. Nandi abunge baba babethi na wanasiasa baba babethi barigua igita ria Gachagua na ria Ruto bariuga iu i nthuki imwe. Kwou bakeja, riria Ruto akathiria miaka ewe 10, 2032, na Gachagua no ethirwa no akethirwa ajukitue ari deputy president, na inya Ruto ethirwa akethirwa athuri kairi president, nontu Akenya bagacoka ndebene kairi 2027. Ii. Beja umuthura kairi, na ethirwa etite na Ruto, na etite na Rigathi Gachagua ari deputy president, bakaigua riu ni igita riao baananirie bo bairi, batigire nthuki ingi ikwithaithea utongeria bwa nthiguru. Yes. Gachagua nwe na kwigua kinya ethirwa i mwarimu urapromotangirwa haraka, ja mwarimu apromotangi haraka, ii, on the wa post wa, mwanka wetia, ii, kuma MP gipindi kimwe, kathie deputy president. Ugaitia deputy president. Kinya kethirwa aretere mwarimu aitana mwaka jumwe atuika deputy principal kana headmaster, agwitana mwaka jumwe akita mwarimu, na kwigua atibwirite kuritaira au, na bwirite kwa headmaster. Headmaster kana principal. Kwou inywe na kwibanga uria kuma 2032 omba gutuika president. Nabo babarigua atibwirite uu, abwirite kwananiria na president. Na bagacoka bakona, baba bethi bakona atiri, ikeja kwithirwa Gachagua na kwija, na kwigua no mwanka ae president. Akeja kuthurwa gipindi kia biiri bena Ruto bari amwe, bukethirwa bwina inya sana, bati mumba ari deputy president, gucindana no ari deputy president gipindi kia mwisho kia Ruto. Yes, nima. Nontu nio President William Ruto kuri untu abonirie, mapema ndio best. Kinya nauga wengwa, mapema ndio best. Kwou wona kura iu ingi ciaringwa, muntu wonthe ukwenda giti gia president atonya kienine urio. Direct, yeah. No president obonirie William Ruto, awera mapema ndio best. Uhuru akirega akibera, "Twambeni twite ngugi igita ria siasa riakinya." Bamutigire au akiaragia wenka na abunge bang'ana una. Batonya siasa, siasani. Siasene. Nandi kinya Ruto, ethirwa akienda kana atikwenda, antu baba amutiga o au gipindine kia biiri bete bagacwe bakabange siasa cia 2032. Na baigua jeka i Ruto atikwenda uria siasa ciao bakuibanga, bakamuuia, o ja uria bauirie Uhuru kinya bo bambirie kuibanga kivyao. Na kinya Ruto abanga nandi ka arwe nabo gisiasa uria Uhuru no abangire ka arwe na Ruto gisiasa. Yes. Abake nkuruki, o uria Uhuru akire mbio, Ruto na kurwa noe gisiasa. Kwou, nthuki imbithi gekwigua atia? Gachagua atibwirite inya gweterwa 2032 akurwa. Baruga mapema. Abwirite ukurwa 2027. Kwou, Ruto agita kuromba kura gipindi kia biiri, ete na umwe ciao, uria bakwona no bwirite kujukia kuma Ruto agita buria auma president. Auma president, ari running mate o wende. Antu ba Murang'a, ba Murang'a bogie bana Ndindi Nyoro. Na nya bonthe, nya bau ba Mount Kenya, nya bau ba Rift Valley, ibetikaniritie uria ukubwira au, i Ndindi Nyoro. Kwou barenda Ruto ajukia Ndindi Nyoro, kurene ciai, 2027? 2027. Kenda Ndindi Nyoro Ruto akiuma 2032, batigwa bagita atia? Bamukiria atuika president. Kinya antu bamwe ba mugongo jwa Gikuu ibakwona baeja gutigwa na Gachagua akenda kura cia president, bukethirwa bwina inya mono kumwendia Kenya iri yonthe, nontu Gachagua ti muntu wendwi mono. Yes. Inya Mount Kenya na inya Kenya iri yonthe. Nandi bakona, lakini bakaumara na muntu ja Ndindi Nyoro. I muntu rahisi kwendia kinya kiri mugongo jwa Gikuu, na gwitikirika kiri mugongo jwa Gikuu atuika mutongeria wao. No menyo Gikuu gikeja gwitikiria utuika mutongeria wao, ugwe utuikire muntu wina inya inene mono ya gisiasa, nontu ibabaingi mono. Nontu nukumenya ikura riu milioni 4 na magana jang'ana, ni ukura wa kwi milioni 5, iria cii nyuma eku cia antu ba mugongo jwa Gikuu. Na ugacoka nandi ukeja gwatuika inya Amiru bagwitikiria na Embu ugukura milioni 6, 7, 8, winacio. Winacio cia antu baria be nyuma. Iu milioni 8 iringagwa milioni 6. Ukamenya, nandi, ikio, iju musukumano ukwona ariku? Aja. Ruto, antu baba bonthe baba bethi kinya bo baringaa siasa cia umutethia. Gachagua no arenda baringwa bathira kenda batiga kugita atia, kurwa nwe gisiasa. Ii. Nandi Ruto nwena kwona ni untu bubumo nontu antu baria kinya bo abomugita atia, abomutethia, batikurwa nwe. Na inya Gachagua no kwigua akiuga atiri, tutina thina na president, twitanairia nwe ngugi bwega na itwendene tuti thina, lakini kuri antu baria akui nwe, bokara be mbaga thirikarine, benthithairia matharau, ibo nukwona, ibo bakuringa siasa cia kunthiria. Kwou kiri Ruto atiumba kwira antu baba bethi tigeni, nontu inya siasa iria bakuringa inya cio icia gutethia Ruto 2027. Yes. Nukwona? Ii. Icia gutethia Ruto 2027. Na Ruto wate kuuria 2032, i 2027 agacoka atia? Na Ruto nokira Gachagua eja kwithirwa akuthira wengwa, akuthira mucemo Mount Kenya, na Gachagua ethirwa ati na uwezo bwa kumugwatira antu baria ba Mount Kenya, kwou gutwika kura cia Mount Kenya ikugita atia? Yes, ikuura. Na mono mono ja Uhuru akabanga kaumere kinywe aringe siasa iu cia Mount Kenya, akithara kura netine ya Ruto akigera kungi. Ii. Umenye mantu ja kugita atia? Mantu ja kuumira i, ja kuumira Ruto. Kwou Ruto na gucwa nungi umba kwija agantetheria, akandetera amwe antu ba Mount Kenya, andetera amwe antu ba Mount Kenya babaingi nkuruki mbuge baria Gachagua omba kureta, kana kinya Uhuru abanga gutindika antu ba Mount Kenya bauma kiri uni beta kiri muntu ungi, withirwa wina muntu ugwitikirika kinywe ni antu ba Mount Kenya, na inya inene, uria umba kubakururia akigita atia? Ii. Uhuru abakutha ndeere ingi, nao abakutha ndeeji, nontu kinya guti na nkarari, mucemo juria William Ruto, Rais William Ruto ari aju Mount Kenya, 2022, tiju akethirwa enaju 2027. Jugeta ajwitite jukigita atia, jukina maana ikiuga kinya 2027, akarega kumenyera, ethirwa akugita atia, ethirwa akuthira buru. Jontu wonere Raila, Raila aringirwe kura, Raila akuringirwa kura cia 2007 kwa wingi, na aria ba Rift Valley. Ona jeka antu ba Rift Valley nwe bendete mono. Kwou abanga mwakene jwa 2022, abanga mwakene jwa, sorry, ti jwa 2022, 2013. Abanga Rift Valley ni antu bawe. Ruto agwita oneria antu baria ba Rift Valley bebere Raila bete ki Uhuru. Mwaka jwa 2013. Ati antu bau bamwebere bonthe. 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 Nandi, lakini 2007, antu ba Rift Valley na Moi akibera abaringire Kibaki kairi. Raila no akabera baringire i, nwe Ruto akibera abaringire i, Raila 2007. Baringire Raila bonthe. Raila athugania antu ibawe. 2013 ndi, bagukosana na Ruto, Ruto amwebera akururia kirindi kiria kionthe ikiria Ruto. Raila akithuganagia bare wa kairi. Bare wa kairi, kura ikija utarwa. Atigirwe. Atigirwe we, wenka na ndinya Ruto nokira gukara u Mount Kenya, kwou no chore ukamucokeria.